Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilam de Mastor Rofik, aziya 28 tarík Októbar 2025. Onorá beggúne añár teliyar ókkol deikkó de, saiyó de, cíyar goijjó de, koment goijjó, éilla bála bála aidhiya ókkol diyó, WhatsApp or maiddóme diyó, fottí ekzonoré cúkuriya. Ar aññí zibá néki Nobembaror 10 tarík muúbi zibá néki Arkanor éilla añárár Arkanoré Mogé kobza gorí félaiyé dé, keéngoríyoré Arkanoré añárár kobzar mazé aníyum dé, keéngoríyoré añárár iyót ókkol, maistor ókkol, háfes sáf ókkol, ulama keram ókkol, fottí tokkar báiyain ókkolé añárár Arkan añára añárár kobzar mazé aníyum dé, héndilla gorí uggúa muúbi, fílim, fílim hoilé siní faré, tóile beggúne zano, beggúnoré aññí diklar gorí diyí, onorá zainnó. Tóile aññí e hotágan hoibólla saáidde, fura duniyair mazé zedún néki mujahéd báiyain ókkol asó, ar ziín néki Bangladecór focáconóttu loiyóre, Bangladecór pablik báiyainóttu loiyóre, añára Ruháinggar ekthibís gorédde báiyainóttu loiyóre, beggúnoré aññí e hotágan aros goijjúm de, onoráre aññí zibá néki muúbi aplod goríyoré duniyairé deháito sair, incáalla muúbi toiyar ói giyói, 10 taríkka aplod diyum de. Tóile onorá ei muúbi ibáttu, ibá riyél bóli tháriyoré, añáre bodguman gorí, añár loiyóre hóraf nozor gorí, ar endilla ziíne néki báfiba, ítararé age lóti nobáfibálla bóliyoré aññí aros gorídde. Tóile añárar eçé hodún añára meteriyal estemal goijjí, zeilla meteriyal néki añáráttu kélunar ostor ókkol asé, kélunar ostor ókkol asé. Éçe íin kélunar ostor de íba muúbi diyan zanibólla bañcór fálda uddúa añára ostor banaité así. Tóile ótolla bóliyoré onoráre ei ziníccán muúbir maiddóme, fílimor maiddóme zanai didde cicor mazé kissú añára ekthibís báiyaindór ofozit hotá ói zaibói. Íin honó onorá goródde noó, duniyair mazé ehón soledde, añárár bútore soledde ziníc yíanoré. Tóile yár baade zaiyóre ar kissú añára nizor fuaindóre torbiya ókkol didde éilla hodún, íin honó torbiya didde noó, íba ekthing gorídde, muúbir mazé ekthing gorídde. Tóile onorá yíanoré zudi ke zaiyóre zudi ke negetif báfo, tóile onoráre age lóti diklar goríbar agottú zanai didde. Aññí kempót táki ónor baade, kempót tákiyoré onorár ofozit zaidde éilla noó. Boóut báiyainde hoódde one íba goródde óile, one íba aplod dódde óile, onollá bicí cómoiccá óibo, onottú óito faré ziyólot zagói foribó eén hoiyóre boóut maincé hoói aiyé. Ótolla bóli aññí agottú onoráre yián zanai didde, ibá muúbi, ibá riyéliti honó, ibá ki noó, ibá honó kissú noó, ibá óilde fílim maré dé, aziya házar házar bosór age lóti ibáre muúbi ókkol, fílim ókkol maijjé oinno oinno koum ókkole Indiyar mazé, sára duniyair mazé muúbi fílim ókkol loiyóre, duniyair mazé itihas ókkol banaiyóre, endilla drama ókkol gorér. Tóile iínor maiddóme dahá. Toi aññí yó añárár deccánoré keéngoríyoré loilé gom óibo dé. Añára eçé eilla fílimor mazé eilla hodún hotá hoiyí, zeilla hotá néki fura Arkanottú, fura Arkanor farattú, ek farattú, moloi sáb, maistor sáb, awam sáb, endilla ze honó dóronor endilla manúic ókkol cámil goijjí, íinoré dhaikkí, íinollá hotá hoiyí. Tóile eilla gorí hotá hoiyí, añára yó endilla gorí, añárar ziín néki, añárar decólla báfoidda asé, añárar decóre kobza goríbo dé asé. Te ar ekthibís báiyainde ekthibís gorédde ítara hondilla gorí goríbo dé, hoilla gorí gorá foribó dé, iínor cómmondé eçé kissú hotá asé. Tóile hotá íinoré, onoré dhairek onoré hoiyí fán gorí zudi one aiyót dóile, ei ziníc yiánor mazé mane ki, aññí onoráre age lóti hoói félidde, ibá fílim de yián onorá dó zanai diba, bicí kontent kiriyetar ókkol asé, onoráre aññí rikuwes goijjóm de, fílim ibá zeilla néki Faruk Tara gorér, Ruhél Káne goijjé, endilla endilla, kintu fílimor mazé ki asé dé hoódde óile, fílim ibár mazé yián asé dé jihador mutallek dórolla. Tóile fílim ibár nam ó aró, nam loiyóre aññí bicí dhoraidde onoráre yián hoitó saidde, fílimor nam óiye dé Hefazot Rohingya Arkan Army. Tóile Mog bagiye Arkan Army nam diyé. Tóile añára ítara añárar nam yián haijjé dé yiánor mutallek. Tóile fílim gúa éilla gorí mara giyé. Tóile aró báiyain ókkolóttu zudi ki onorá ei fílim ibár baade honókiyáttu zudi ki añáre becá becí rikuwes goródde asé, íba éilla óiye dé cúndor óiye, arekkán éilla óito gom óito yián hoói aidhiya dibálla zudi ki ekthibís, elómdar, éilla báiyain ókkol, nolej ola báiyain ókkol zudi ki cámil óito soódde óile, incálla cámil ói faribá. Fottí ekzonollá kúla asé, fottí ekzonollá kúla asé, báfa no foribó, incálla añára fuain saái saáiyoré de muúbilla bóliyoré, añára fuaindór elóm borbad no diyoré, yián ekkán elóm cíkaidde, añára Ruháinggattú elóm yián no cíkile, aziya añára Ruháingga yián gorídde éilla ódde óile, yián zudi hé terrorist goré dé óile, Cinar gín beggún terrorist ówa foribó. Éilla éilla zaga bozagar mazé asé, Pakistánor ín beggún terrorist ówa foribó. Elóm yiáno asé, yián no cíkibálla no hoó, maistor dhahede elóm yián uddú yián. Maistor Asól maistor óile kerati maistor hoó de íbaré. Tóile ótolla bóli añí fottí ekzonottú mazarot, onorá fottí ekzone buzí faribólla bóli óile video gán share gorí diba, foroborti zaiyóre zeilla niki eilla negative no báfe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.